Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamo. Nga Allah kisi gana aqa. Alhamdulillah, qalati. Kisi ga nga Allah ga. Anya hame nga o hama video de berni. Anya kenga o fama fo gabarini. Yabo. Yabo, sugule moxonda. Yabo. Masha Allah. Awa, lenki wa mulana masala hoygo kama, nga mulana tirndi hoygo. Masala nga yoga maxa lenki. Ewa, ke masala nga gani mani? Bon. Ewa, wallo ka hondi. Allah gana yaxare be warjaxa, walla yaxa lemmu be nu warjaxa le ɲaxarin duru nga ko, le ɲaxarin duru. Bo, o nga le na foti ɲarono yaxare nga nanga ba. Axa yaxare bane tele men carana. Ado i go ɲana sarana. Bo, o nta hayni nanti Allah na lemmen kinna nga yan choisir i ga kebe kinna nga. O nta Allah tigana nan tara lenki, lemme kino yonki sahanga da, mais o kutina bari manda, o ga kebe mulla ma kin kino. O na illa foti lono yaxaren kamma xadi. Ni mulla na kenya hatan pancin, est-ce que a foti na yaxaren ɲa i ba ma kammo? Allahu akbar. Ke masala ɲimme, ke na fanke na sere. Sere be nu, yaxalle mo be nu, Allah ga yira mun cunya yaxarunga. Igo gan kino gondi. Allahu akbar. Igo kina kusa kanyago, yaxare kya fokin. Aya ɲa saba walle yaxarunga rini. Allahu akbar. Ke wa ka fo noxonga sere, sere kuso nin kan kunda. Ona kenya tu moxo sere. Yabo. Ke nanga bo ka fo noxonga sere. Axa lemme xa Allah na lemmen kinne. Allahu akbar. Allah ga ko Qur'ana noxonga nanti. E ke Allah ga, na lengi ke Allah ga. Ina yogo remuncu susu ɲa igu. Masha Allah. Yogo ni remuncu na igu. Anda lengi i ke Allah ga. Ini sunya yaxaru. Ma ga na lengi ke Allah ga. Ini ɲaxami. Igundo yaxaru. Anda lengi ke Allah ga. Ina yaburo ke ɲimme, ina kuma lemme. Allah ni sagondi. Ayina foni na kebe ga linga ga. Sere be na Allah ga na xar jaxal lemmunga. Maxa a ɲaxa loxo kicenga. Sonun kon diga me ɲani, sere wi sare remme. Yabo. Xa na haremme. Nka ken tuba. Iyo, yogo agi, alle mutun yaxarunya, xa kulle muɲana dangani man. Fare xati, e ke Allah na sere be warjaxalle ɲaxaru fille. An ga ni xorondi. Ni jikkundi, ni soroga, ni yaxindi. Yabo. E ke ganna kundo aljanna noxondi. Le ɲaxaru filli ga. An da mani waka sere be ga na le ɲaxaru sikki. Ma naxato. Ma fo be ga mpungu kenga. An da kun coroga ti Allah. Ni jikkundi. Ni yaxindi. Mari ma an da fare ɲana kammo. Ken kunga sere na maxa i yaxe loxo kisi bari manda. Are muncuni yaxaruɲe. To ano xaga kebe kongo imme ga. Igo. A ga na ga haqa kawoge. O jibe ga baka igo nga. A ɲana ti X ndo Y. Yebo. Yaxarin dami, mpo, yaxarin kille, a go igon kille, subaka igo ɲe. Yebo. Mais yaxarin kenni, bane ay. Yaxarin ke xallen ni yaxarin ɲe. Voilà. Igo jingina kafu yaxarin ke xallen nga, a ga na ɲa Y ɲe ba. Ma X ɲe ba, ko a ga na ɲa bane anu, a ga na ɲa igo xalle, a ga na kafu yaxarin ke xalle, yaxarin ke. A na ɲa igo. Yebo. Yaxarin ke, igo ke ga, yaxarin ma ke ga na kafu, yaxarin ke, yaxarin ma ke. A na ɲa yaxarin. Donc, a ga na hayi na be fo be. Igo ke. A ɲa na igo ɲe. Bon, igo ke a xalle, a ga na Y, igo xalle ke kafu yaxarin ke, yaxarin ke. A na ɲa igo ŋa. Donc, igo ɲa ga na yaxarin ke kafu igo, yaxarin ke xalle ŋa. A ɲa na yaxarin ɲe. A ga na ɲi na harin ge fo. Igo ke. A ɲa na igo ɲe. Yaxarin ke ge fo na igo ŋa. On ta ro na. A giri Allah. Voilà. Igo ke ga ma ge fo le. Yaxarin ke ga. Allahu akbar. I ga kono mo me soni ko ti sangalle no de peti ɲeŋe men jox. Ça fait yaxare ke Alla gara ɲa sere yan, o hengan tatunga kono mo. Ko sembe nga igo ke a maxa, yaxare ke kamma. Yaxare ke kamma. Ana ko kalo. Voilà. Ana ko santa lo. Aga hi haram pre. Lemme, de toute façon, Alla ken da lemmen kinoya. Nema ɲana Alla gara kinoy. Jarabi xan, jarabi taxon xani lemmen ŋa. Voilà, ou soit Alla gara lemme kebe kinanga, a ɲa igo a ɲa yaxare wo. A na ɲa sababu a na no aljanna, wala a na lo yimbendi. Lemme ŋa, donc, a kini sababu, a na ke ɲa hayini. A do Alla gantir ne xumbene. A xoro moxo ŋa an da ɲa kammo, an da dinan koy kammo, an da naxanen citini ke ɲa. An ta ri ni gajati, i goni walla yaxaren. Alla ga ra kebe kina ŋa tiga, an ken di kita yogo ma kita. An xa sembe ma kina. An ken na ri nanti barmanda tanga kebe, yamma kita na ile ken foti lo na ɲaxalle manga xadi. Donc, o na hinu ko hamu. Golla la ma xawa. Wala, o ni hamu, Alla ga ri ɲa moxo be. Naam. On dunge, on giri me loxono. On giri me loxono, o na ŋa kada Alla ya. Hadamaren me ho ga na kita. A sembe nda Alla ta. A ɲeme, an ga na sembe nda Alla ta, Alla na kusanta hike, illa ndangani ho tana. Hara an ga kebe mulla, an ga ma kita ken batte. An ga na xibare ke toxo Alla. Kumbe na na ho kinanga, an do kebe ga ma taxu yimme. Allahu akbar. An paso ka kote kerono me kamma, na me xaja xaw, xaw, xaw. Allahu akbar. An ga, a banga be kan ni ngalla yaxare ke, a ni yaxare ke. A ga na yaxare ke ga na be ɲaxare bane sara, na hillo sara, na sikko sara. Intan ke ngalla sara na yimme. Intan ngalla sara, parce que an ga ma yigo ken cara ke an peti yaxare ko. Ken noxo di go kena ti wada ho tana mundu, hibe ga yigo sara ni danga. Alla honi i tun ka ŋa. A na ille ken xa ɲa na yaxaren cara na, a na mene bakari. Ba an ga ko Alla sembe gume ɲeni. A ga ina yaxaru hilla yigo maxa. Ke bane na yigo bane sara. Ke bane na yaxaru bane sara. Ke su na Alla kan moxo yi, moxo be a ga linga Alla ga. Voilà. Ya xa an ga ngalla waxati nu xa. Ya xa ko ga ɲina wasono me. Yebo, an ke ka fo sara le yaxaru ga hay. Ka kini ke. C'est ça. Di kani ka ke. Ouais. Parce que la plupart kara, surtout kara. Yaxarin na hagille yaxaru kan me a sara. Kanti. I ga na yaxe. A su ga gana. Yep. Donc, an ke pakka ko hari le ɲugu bucine kan kam moxo na wate ka. A ko an ke bane kan kin hanu ka an ga kara ko kasu. An ke ko ba ɲeme. Keno ko an sere gabe ga le ɲugo kan na moxo buru, buru, buru. Pour an to ko ke kena do me ka keno konti. A sababu ni kiya fo gabe. Ya ka kingi lalla. Yo kebe ga, an ga ɲanda le ɲugo kan me sara kandi. Ya ga me ga ri ɲiga. An na karani ko, kebe ga malle ɲugo sarani, ya ga ri ɲiga. Voilà. Makam moxo. Sere lemme ko baso hoy. Ah, voilà. Ne ma ina Alla ga na kini, gande ɲaga di kay kinna Alla kira kamma. Ya ga waso ho he. Na nga so kay nin kun kun. Alla ga le ɲugo kinin kiyay. Ma ga mesere ma ken da bari. Ken palle ku hinu na ga ti boga jongiya, na ti Alla na Alla mun sinya yugo, walla ni sinya yaxaru, walla ni ɲaxami yugo nga yaxaru, walla nan kuma. Ku su wa annabi ɲimmun noxo ŋa. Annabi ɲimme ko na ga ri mun sinya yugo ye. Ko annabi la Yaqub. Yo, yo, yo. Le ɲugo kan ga fillo. Masha Allah. Le ɲaxarin tibe. Asu le ɲugo. Annabi ɲimme ko kan ko Shuaib. A ga kille yaxaru, yaxaru ɲe. A ri mun sinya yaxaru ɲe. Annabi ɲimme xani ke ŋa. Masha Allah. A ga annabi ɲimme go renmu ɲaxame ko Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Le ɲugun do le ɲaxaru. Masha Allah. Annabi ɲimme yogo no xano wa kum hari yaxamme surkulle. Nabilla Isa, Nabilla Yahya. Kum hari yaxamme surkulle. Anna wari ku ga na annabi ɲimmu ɲa. Ken ku ŋa Alla ga na lo kolle be noxo. Dunŋe kay. Maxa fo killa kapalle maŋa. An kapalle maŋa kinun ka gunda nanti. Ku be nu ga kino kunda Alla ni kino. On dunŋe kay. Wala on dunŋe kay. Sere na maxa i yaxalle mallo ko ti kenga nanti barmanda. Awalla yaxa ku jara. An diga me ko tega iti yaxalle mo an kina ken ka ɲimme o ga na hari ken cembendi. O yaxarin doro ko an ga ra ko moxo be. O ga wasono me. N ke da le ɲugun doro ɲa sara an ken da la ɲaxarin. Ɲa fo ne kanga. Ça fait an hara ga noxon da to an noxon. An ga bagan sella. An ga ra ko ta an da hiro du kamma. An ke ma kini du. Ça fait an ke nan pasa an ka palma ke, Alla danga nan nan pasa ya gari kina ke ŋa ga ma kini an ka palma ke. An pay du wutuna kamma. An ta to ma ŋa danga ni to ma. An ta kentu. An ke maxa ɲani ka ke yo. Donc, an ga na daga ni to ma ma ɲame. Ha? Digame an maxa. Donc, o maxa waso me. O na hayona. Lemme an ni sarna. Ha? Me an bane hoytiya. A ga na noxon da an bane honi, me an ga na sara an bane hoyti. Ken, ayo ko wadi, a ken ma lemme sara. Awa, wandere mu xeeri ɲigana. Maka moxo. Wala, lemmen ke, a suwan bana. An lemme, an di sara ma sara wo, a suwan bana. Donc, harmaren men ke, an na ŋa nin cirondi ta. An ga na wasa an kapalle maŋa. I sire heti kenga. I sire heti, o yaxaren du, o n xawo kitu ɲa kinni me medu sa. Kan noxondi. O maxa bane yanqandi na bane wutu quoi. Sere maxa du wutu sere kamma i medu sa. Hara ga na i ken karanga he sere maxa du wutu sere kamma. Surtout a ga ɲa xa yaxaren doru kan noxondi ya. An xa waxati tun kinni me ya. Ken di hari i go loxoy ŋa ni bane kamma xa i men duru. Xa ga ra xa kitun kinni me. Ken kara ŋa yaxare ken ta lexini. Ma kamma. Oh, ken di simma. Xa fe ŋa ni hibe. Soko ga ke jamane be. An ga ŋa lalle ɲaxaru yogo na gene. I na kaɲa gabari ni karanu. Afrique capitale. Ken ga be ŋa di. Le saxan do faben de. A na kine kuna kine ya. Ma gom pa wanda kanda bari. Ke capitale fulane. A ga foni. Le ɲaxar gebe ke. O ga mu ken ɲa ya gebe ke. Le ɲaxar yogo no ga hayno kaso ga fe. Ha, i ga go partout mo bure go baki ma cike. Yogo hay ken ɲa. Bo sur ko jamane ke ga le ɲaxar ŋa bonno be. Ɲaxa fankan ɲaxaren i go ni. Le ɲugo ɲa fankan na bonno, gina le ɲaxaren. An ga ini lemu kammi gana ɲa maxa ka kene. Hari le ɲaxaru ɲa gana humu le ɲugo kuyi. Hari le ɲugo bana ma hillo siko, an cuno ina ɲimmende. Yaxa le ɲaxarin bange. Mande yaxa ganta yaxene hane. Yaxa o cinu ka kun ken kun xabarendi. Na kun ken le ɲugo wa. Yo xa kesu a kane ga falle, sefen ke ŋa kebe kamma. Mare ɲugo be Alla gana ɲaxe ŋar jaxalle ɲaxaru ɲe, an da ɲaxe. Maxa loxo ke. Maxa loxo, maxa loxo, loxo ŋa ne ɲaŋini su, an ke ɲa loxo. Nge fo ɲilla ɲe, wala a kilun ka gunno, inshallah. Yo, masala ɲimen ne ke ay. Wa Alla ɲaxana le ɲaxaru ga hibe maxa. Alla ga da baraka kere. Amin, amin, amin. Le ɲugo ga hibe maxa. I ga bono ya, a ga ɲa moxo su, Alla ga ni sorondi. Mare me Alla ga ɲa lemme ga ka sere be maxa. Mare me Alla ga na xa den ka ko ke muso. Alla ga na ɲa janna. Alla ga na xayri gabe gabe i ga ndanga haranga masara. Alla ga na xayri gabe i ga ndanga. Yo, kembe wona sigere, yo, ken kane fina, waso xanno go imma. Yabo. Ken nan paba en kalli go. Ba suna. Yo, yo, yo. Masha Allah. Ba suna ga garsun be ga bari. Yabo. Ta'ammulat. He? En tout cas. I ga tini docteur. Soninkara ba suna. Yabo. Ken nin ke me kalli go ba suna. Docteur Soninkara. Na ku kenenge lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. An ga ba ko kaso xaramoxo Ibrahima Tunkara, a ga safana yogona safana. Yo, yo, yo. A ga safana yaxa lommo na gaba. Na gaba sire. A ga ni safani wara, Imamu Ibrahima Tunkara, n kalligo ba sogona, a ga ni wure ko. Masha Allah. Sere su ga na ba sogona garsu. An ga an katu. Mare ma wancu ni kakay. An na here ɲa, an ga na ti ba sogona nuxusu, n ga mun na lo ba sogona gopo. An ka kurne. Si, si, si. Yo, ken ɲi no wa yaxa lemma su cuindini, kaka ba sogona garsu no. O Allah ɲa ga na a go o xaramoxo Ibrahima Tunkara, i ga garsu kebe gabarini, Allah ga ni baraji. Amin, amin. O xaramoxo magi maxa baraji. N ke me kaxa lemma. O xoxone, n kapal mampiɲa lemma. A xa n gaba garsu dabarini, koyen noxonde, xa ga ne kanu sikkiyaye. A ga garsu dabarini. An ga na ti maxa garsu, maxa baraji, a groupe. An ka kurne. Yo, wa cunde ɲana kaka kuyi. An go seren kena nusu. Yo, ku sehna yaxa lommo naxa siri. Siri, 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 siri. In kene kan na fange. Kara so toko. Voilà. Bire nu gana ku yaxarun xollenti. Mari me yaxarin ŋa ne xaduya. I ga na ri yugu xa kamma. Yaxarun cuwiniya. I na ri yugun kamma, yugu yaxarun kamma, yugun na soyi. Yo, bi mana i na haqilu ɲa kini soro. Yo, walla ɲa ga na, Allah ga no nafa ki garsunu kuyi. Yo, o ga ma ko bire su, wona ɲogi fin ko ngo garsu noxondi, na soron cundi kaki keren kande. Yabo. Yanda mani ko. Keren kande, si, si, keren kande ciren, sir, sir, parce que yo hatan panci gabe kini, wa hi gabe kebe kinna go ka hondi ko. Wattu benu go i no ja, i na jare ti ken ko. I daga manga hamen sir, sir. Inshallah. Yo, ken pallaga nga mullaga, bo karan daga ngi paklendi. Yabo. Yo, o hallen kin law 31 mai. O na ke 31 mai. Yo, sa so na ke o hay 1er juin, bo minuit ndange. Yo, o hay 1er juin ke kan. Yo, le 4 juin. Inshallah. Mardi re, yo, wakil le bogu kara. Inshallah. Yo, o na hagma ko kin do ke hara ga na fama bire walla. Yabo. Do magamu ke ga gabarni, a sababu ɲaɲina, terende. Terende.